Amen. Amen. Tack Jesus. Sannolikt. Þá bjóðum við Kýta orðið. Hann mun tala til okkar. Hann búinn að hafa svo gott á ströndinni, hann getur örugglega að tala eitthvað gott líka núna. Fjölskyldi. Snorri, Já. ég langar að segja hérna sambandi við
þá, þetta eru 40 dagar, þá lesa þær Sálm 27 hverju morgun. Þannig að við getum lesið Sálm 27 og íhuga það á þessum tíma og síðan það Jóel annar kafli. Mjög gott. Þakka þér fyrir. Amen. Já, komin sæl. Já. Kveikja þessu. Heill og sæl. Hanaði maður. Já. Ég sá að og hlustaði meðan ég var erlendis. Það er gott að geta farið í kirkju heima þegar maður er erlendis. Og ég sá að Snorri var að tala trúarinnar góðu baráttu síðast. Hann talaði Egyptalands konung, Faraó, og hversu mikið vald hann hafði og hversu mikið land hann hafði. En hann þurfti að beygja sig fyrir Guði samt sem áður. Og hann var að tala líka hvernig þessi barátta væri svo oft við yfirvöld. Það voru yfirvöld sem krossfestu Jesúm Krist á þeim tíma. Og fólk er að tala það í dag að Jesús hefði aldrei sagt þetta eða hitt. En málið er að Jesús Kristur var krossfestur fyrir það sem hann sagði. Fyrir framkomu sína, fyrir hver hann var og fyrir það sem hann sagði. En já, mér langar bara að byrja á þessum inngangi þar sem við erum hvött til að berjast trúarinnar góðu baráttu. Og við ætlum að fara í orð Guðs í dag og þetta er Tímóteusarbréfið 6:12. Þar segir berstu trúarinnar góðu baráttu, höndla þú eilífa lífið sem þú varst kallaður til og játaðist með góðu játningunni í viðurvist margra votta. Amen. Barátta einhlið á baráttu trúarinnar núna, stríð hafa margar hliðar eins og við vitum. En það sem mér langaði að koma inn á er baráttan sannleikann. Það hefur aldrei verið slegist meira heldur en sannleikann í dag. Sannleikurinn síðustu 2-3 ár hefur verið dyggilega kæfður og hvað ég að segja, ríkismenn, fjölmiðlar, ríkisstjórnir hafa tekið ráð sín saman að segja okkur sinn eigin sannleika. Það er bara þannig. Og ég veit að þetta er ekki vinsælt að segja þetta. En þetta getum við lesið ef við bara viljum skyggnast inn í það. Þannig að baráttan í dag, hún er að varðveita sannleikann. Og í 1. Tímóteusarbréfi 3. kafla 15. vers, þá er okkur sagt að söfnuður Guðs, hins lifanda Guðs, hann er stólpi og grundvöllur sannleikans. Hann er stólpi og grundvöllur sannleikans. Og ég verð að hugsa, ef að saltið dofnar, með hverju á þá að selta það? Ef að sannleikurinn er ekki lengur í húsi Guðs, þá er illt í efni. En málið er að sannleikurinn er horfinn úr þjóðfélaginu og þessi veldisbroti guðleysisins sem við höfum verið að taka niður, hann reynir núna að þrengja sér inn í kirkju og söfnuð hins lifanda Guðs með sína lygi. Og virðist vera nokkuð ágengt. Og þetta er ekkert nýtt. Þetta er ekkert nýtt. Jesús Kristur, hann sagði, ég er vegurinn, ég er sannleikurinn og ég er lífið. Jóhannes 14:6. Hann sagði, ég er vegurinn, ég er sannleikurinn og ég er lífið. Og það voru vers, þetta var inngangurinn, svo voru það vers hérna í
fyrsta Jóhannesarbréfi 5. kafla sem töluðu til mín í vikunni og mér langar að lesa það fyrir ykkur og líka í 4. kaflanum. Ég ætla að lesa þessi vers. Það segir hér frá öðru versi í 1. Jóhannesarbréfi og 5. kafli 2. vers. Það segir, ef við elskum Guðs börn, að við elskum Guðs börn, þekkjum við af því að við elskum Guð og breytum eftir boðorðum hans. Því að í þessu birtist elskan til Guðs að við höldum hans boðorð. Og svo segir boðorð hans eru ekki þung. Ok? Svo skulum við lesa hérna í 4. kaflanum. Þér börnin mín, 4:4, og sama bók, 1. Jóhannesarbréf 4:4. Þér börnin mín heyri Guði til, hafi sigrað falsbámennina, því að sá meiri sem í yður en sá sem í heiminum. Falsbámennirnir heyra heiminum til, þess vegna tala þeir eins og heimurinn, og heimurinn hlýðir á þá, og heimurinn hlýðir á þá. Við heyrum Guði til, hver sem þekki Guð hlýðir á oss. Sá sem ekki heyri Guði til, hlýðir ekki á oss. Af þessu þekkjum við sundur anda sannleikans og anda villunar. Já, orðið sem að ég svona stoppaði við var þetta í annað versið í Jóhannesarbréfinu 5. kafla. Að við elskum Guðs börn, þekkjum við á því að við elskum Guð. Hugleituð aðeins, að við elskum Guðs börn, þekkjum við af því að við elskum Guð. Og það er þessi kærleikur sem að falsbámennirnir þekkja ekki. Sjáðu til að það er þessi sanni kærleikur, þessi kærleikur sem kemur frá Guði. Að við elskum Guðs börn af því að við þekkjum Guð. Ef við þekkjum ekki Guð, þá eigum við í rauninni ekki þennan kærleika. Og ég fletti þessu versi upp í svona kommentari sem að ég les. Það er ákveðin kommentur sem ég les og hann sagði að það besta sem faðir getur gert fyrir börnin sín að elska konuna sína. Besta sem faðir getur gert fyrir börnin sín að elska konuna sína. Hvað læra börnin þá? Jú, þau læra það að það kærleikur til staðar á heimilinu og þau læra að elska því að pabbi elskar mömmu og mamma elskar pappa. Að þá gefur þetta heimilinu ákveðið öryggi þannig að þau fara líka að elska systkini sín. Og það er þetta sem þetta vers að segja okkur. Á sama hátt besta leiðin fyrir barn Guðs til að elska Guðs börn að elska Guð og hlýða honum. Besta leiðin fyrir okkur að elska hvert annað þegar við elskum Guð og hlýðum honum. Sjáðu, orðið segir okkur að við eigum að elska Guð og elska hvert annað. Það er þetta nýja boðorð sem Jesús gaf okkur. Og þegar ég var að hugleiða þetta vers, þá kom upp vers í huga minn þar sem Jesús að tala við hann Pétur. Og við skulum fara í Mattheus 16 og þar er Jesús í 21. versinu. Hann tók að sína lærisveinum sínum fram á að hann ætti að fara til Jerúsalem líða þar margt af hendi öldungana, æðstupresta og fræðimann og verða líflátin, en rísa upp á 3. degi. Pétur tók hann á einmæli og fór að átelja hann og sagði: Guð, náði þig Herra, þetta má aldrei fyrir þig koma.
Jesús sneri sér við og mælti til Péturs: vík frá mér Satan, þú ert mér til ásteytingar. Þú hugsar ekki það sem Guðs heldur það sem manna Og mér fannst þetta útskýra svo vel versið sem við vorum að lesa áðan. Hér Pétur, og margir myndu segja í dag, ok, þetta nú bara hatursorðræða. Það átt að taka Jesú og dæma hann fyrir hatursorðræðu. Já, kannski frá mannlegu sjónarhorni, en Jesús, hann bendir Pétri á að hann hugsi ekki það sem Guðs Þess vegna hafa hann ekki þennan kærleika sem að Guðs þú ert bara að hugsa mannréttindi, Pétur. Þú ert bara að hugsa út frá þessum mannlega sjónarhorni að það komi nú ekkert illt fyrir mig. Og vitið þið hvað, að þegar ég hugleiði þetta, þá það þetta sem að gerast í okkar þjóðfélagi í dag. Það allir að hugsa allir með þennan mannlega kærleika, njóttu þess að vera til og lífið núna, og ef einhver í synda, þá má ekki áminnan vegna þess að við eigum að elska. Og við eigum að elska fólki sem í syndinu, og við eigum að elska jafnvel syndina þeirra. En var Jesús Kristus þannig? Nei, hann sagði bara: vík frá mér Satan, þegar að Pétur vildi honum sem manni vel. Af því að Jesús Kristur, hann elskaði Guð fyrst og elskaði þann tilgang sem Guð hafði fyrir líf hans. Og þess vegna það ofta þegar við viljum fólki vel, vildu þeir ekki Páli postula vel þegar þeir sögðu ekki fara upp til Jerúsalem, vegna þess að það voru fjötrar sem biðans þar. Það kom spádómsorð og spámaðurinn sagði: heyrðu Páll postuli, ég meina það bíða fjötrar þín í Jerúsalem. Og Páll sagði: ég tilbúin ég á að fara upp til Jerúsalem, ég tilbúin að fara þangað og ég tilbúin að deyja. Páll hafði þetta sjónarhorn sem Jesús Kristur hafði. Það var ekki hann eða hans líf eða hans líkami, það var Guð fyrst. Og þess vegna þetta svo lifandi þetta orð að það í Jóhannesarbréfinu að við elskum Guðs börn af því að við elskum Guð. Og þá kemur þessi sanni og heilagi kærleikur, ekki þessi mannréttinda kærleikur sem, já, á ég segja veldur dauða. Má segja það í dag? Já. Já, ennþá. Þannig að baráttan, hún sannleikan. Og þegar við lesum Jóhannesarbréfið, að þá aðvörun Jóhannesar í þessu bréfi sú að við þurfum að grundvalla hjörtu okkar í sannleika Krists og hans orði til þess að varðveita okkur frá alls konar lygum sem vilja blekkja hina kristnu. Það ekki nóg að tilheyra bara einhverju Hvítasunnu kirkju eða einhverju kirkju. Þú þarft að vera rótfastur og grundvallaður í orðinu sjálfur. Og ég segi það svo ofta að það minnsta sem að í raun og veru Guð að nota okkur þegar kannski við komum saman. Við erum samankomin, við komum saman að því við elskum orðið hans. En Guð vill nota okkur úti þar sem við og þess vegna þurfum við að vera grundvöldu og rótföst í Guðs orði. Það þýðir ekki bara að segja það, þeir segja þetta í kirkjunni minni, eins og ég sagði einhvern tíma við einhvern dreng. Hann sagði: presturinn minn sér þetta fyrir mig, ég þarf ekkert að þekkja orð Guðs, presturinn minn sér allt þetta, þessa þjónustu fyrir mig. En málið að Jesús Kristur, hann kom til þess að þú mættir hafa líf, ég mætti hafa líf, og að ég geti verið lærisveinn hans og þú getir verið lærisveinn hans. Og þess vegna elskum við, ef við elskum Guð, þá elskum við hans börn. Það hinn sanni kærleikur. Og í versi 3 sagði: í þessu birtist elskan að við höldum boðorð hans. Og við höfum nýja kenningu í dag, og hún svo að við getum, fólk segir: ég elska Guð, en
það þarf að uppfæra boðorðinans, þau eru svo gamaldags. Sjáðu til, mannlegt eðli hefur ekki breyst. Það þarf ekki að uppfæra þetta syndarinnar eðli, það er nákvæmlega eins og það var fyrir 3-4 þúsundum ára. Syndin byggir á eigingirni, losta, grimmd og öllu þessu. Það er alveg eins í dag. Það hefur ekki þurft neina uppfærslu. Menn eru vel færir að fremja glæpi, jafnvel þó þeir séu menntaðir, þannig að mennt er ekki sá máttur sem hindrar menn í að fremja afbrot eða lifa í synd. Við þurfum á boðum Guðs að halda. Við þurfum á boðum Guðs að halda og við þurfum að elska boðans. Við þurfum að sjá þennan kærleika Guðs sem er í boðum hans fyrir okkur. Í Móselögmálinu var sagt að í 5. Mósebók 4. kafla að þar verða þeim sagt að halda boð Guðs til hvers svo þeir getur lifað. Þannig að boð Guðs eru til þess að vernda okkur að við fáum lifað. Og spurningin getum við varveitt þennan sannleika fagnaðarerindið Jesúm Krist? Viljum við berjast fyrir þessum sannleika? Hósea, hann sagði fyrir nokkuð mörgum árum, alltaf ekki 2700 árum, að þá segir hann, líður minn afmáður af því að hann hefur enga þekkingu. Svo þegar við lesum Hósea nánar að þá sjáum við það að prestar þess tíma, þeir höfðu gleymt lögmáli Guðs. Þeir höfðu sagt eins og menn segi í dag, við þurfum ekki að boðum Guðs að halda og þeir voru bara með sína hentisemi og sína kenningu og einu stað í Hósea segir meiri segja að prestarnir voru orðnir talsnara fyrir lýðinn. Hugsið ykkur, prestarnir, vari pressins eiga varveita þekkingu, segir Malaki, en Hósea segir að prestarnir voru orðnir talsnara fyrir lýðinn. Eitthvað slíkt að gerast í dag? Prestarnir voru þáttakendur. Þeir voru Þáttakendur. Þeir voru þáttakendur, já. Getum við varveitt sannleikann fagnaðarerindi Jesú Krist og viljum við berjast fyrir því? Og það voru falsbámenn á dögum Jeremía, Jóhannesar, þegar Jóhannes skrifar þetta bréf og Jóhannesarbrefið eiginlega skrifað gnostisma og falskenningar sem voru á þeim tíma. Og ég verið að lesa Jeremía, sálarstríð Jeremía og við heyrum svo ofta að þetta njóttu og þú blessaður og allt þetta og það yndislegt að njóta og það yndislegt að njóta lífsins og vera blessaður, en hugsið ykkur að Jeremía, líf hans var meira og minna kvöl og hann var mitt í vilja Guðs og það er svona stingur mig að líf þitt getur verið jafnvel erfitt og þú getur verið jafnvel í kvöl og verið mitt í vilja Guðs og Guð, hann tekur þetta ekki frá þér. Páll hann sagði, Guð, ekki mögulegt að þessi leiðinlegi bikar bara fari frá mér eða þessi fleinn. Ég beði, það var Jesús sem sagði, mætti þessi bikar fara frá mér. Páll sagði, ég beði Guð þrisvar að fleinn fari frá mér, en Guð sagði bara, náð mín nægir þér. Þú ert hérna í þessu, Páll, og náð mín nægir þér. Ég elskaði Páll. Og hann var mitt í Guðs vilja, en hann var með flein í holdinu, mitt í Guðs vilja. Man ekki hver það var, sagði Páll eða Pétur, gegnum margar þrengingar eigum að ganga inn í Guðs ríkið. Fagnaðarerindi Jesú Krist eitthvað á þessa leið að allir hafi syngað, ekki fallegu boðskapur, og menn segja, við eigum að skilja þetta út undan, við eigum að sleppa þessu. Allir hafa syngað, en þeir réttlætast af náð Guðs. Og málið það að hefðum við þurft frelsara ef enginn væri syndin? Nei. Frelsarinn kom í þennan heim af því að Adam
braut boð Guðs. Þannig að fagnaðarerindi snýst það að við getum réttlæst án verðskuldunar frá syndum okkar. Og ég verið að hugsa þetta að ég sá í síðustu viku að þar var einhver sem hafði sett myndband af 2 predikurum bandarískum á Facebook og annan þeirra þekkti ég frægur með mjög stóra kirkju og hann sagði, klippan var svona, hann sagði fólk þarf ekki að heyra neitt synd, fólk þarf ekki að heyra að það sé syndarar, það hefur nóga vandamálum fyrir, fólk þarf uppörvandi boðskap. Hinn predikarinn sagði, nei, þetta rangt hjá honum, fólk þarf að heyra að það syndarar svo að það geti séð að það þurfi á frelsara að halda. Og spurningin kannski hafa báður rétt fyrir sér á einhvern hátt, en ég veit það að margir sem ég tala við í dag, að þeir hafi ekki hugmyndum að þeir hafi syngað. Þeir hafi ekki, kannski ef ég benda á einhver ákveðna synd, en þeir hafi ekki hugmyndir þetta að sem sagt, þeir séu syndarar af því að Adam syngaði og þeir hafi eðli syndarinnar. Og ég man að ég skrifaði einhvern tímann grein í Vikufréttir það að við hefðum eðli syndarinnar og þeir tóku þetta upp á bylgjunni og ég útskýrði þannig að þú þyrftir ekki að kenna börnunum þínum sem sagt að vera óhlýðin, það kæmi bara eðlilega. Og þeir voru að hlæja þess á bylgjunni af því að þeim fannst þetta hlægilegt, þeir skildu þetta ekki. En málið það að fólk þarf að skynja að Jesús orðaði þetta svona, heilbrigði þurfi ekki læknisvið. Ef þér finnst allt í lagi, þér finnst bara aðeins erfiðara með þennan þarna, hann þarf á Guði halda, ekki ég alveg góður, ég svona, geri allt rétt en hann ég sé hvernig hann talar, ég sé hvað hann að gera, svona hugsa svo margir, ég þarf ekki á Guði halda en hann þarf á Guði, það var gott fyrir hann, en ég hef sett hér niður Biblían sér ástæðu til að minnast á synd, eða má ekki tala synd, en kemur líka með lausn. Og við höfum lög í okkar landi sem banna hitt og þetta. Og menn kalla það lagabrot, ef við brjótum þessi lög. Og ef við ekki hlýðum lögunum. Biblían segir að syndin sé lagabrot. Og Snorri okkar hérna, hann hefur verið mikið gagnrýndur fyrir eina setningu, að segja að laun syndarinnar væru dauði. En ég var að hugleiða þetta bara, menn fara inn í skólana með forvarnir. Hverju eru þeir að vara við? Eru þeir að segja frá, sem sagt, það ekki beint fagnaðarerindið, þeir eru að vara við því að laun syndarinnar sé dauði. Þeir eru að segja krökkunum frá því, ef þau fara í eiturlyfja neyslu, að þá getur þau átt það á hættu að deyja. Og ég var að hugleiða þetta vers aðeins, og að laun syndarinnar dauði, ég fletti þessu upp og þetta orðið var, ég vildi fá það á útkomu, en sjáðu, orðið þýðir bara laun, og þetta var notað yfir laun rómversk hermanns. En samt sem áður, þá getum við sagt, og ég ekki að breyta Biblíunni, við getum sagt að afleiðing syndarinnar sé dauði. Launin eru dauði, afleiðingin dauði. Og ef ég segi, þín synd getur haft þær afleiðingar að ég deyi. Og hvernig ætlar að fara því? Jú, þú sest fullur upp í bílinn og keyrir yfir mig. Að þá það þín synd og þitt afbrot sem veldur mér dauða. Nú, þú getur líka sest fullur upp í bílinn og keyrt einhvers stað fram af og valdið sjálfum þér dauða. Þannig að afleiðing syndarinnar ekki bara dauði fyrir þig,
hún dauði fyrir oft á tíðum marga aðra. Og það þess vegna sem fólk segir, þetta allt í lagi ef ég skaða engan annan. Og þá erum við yfirleitt að tala svona eitthvað sem einhverja forboðna hluti, eitthvað sem Biblían forbýður, að þá segja menn, þetta allt í lagi ef ég vil þetta og hinn vil þetta, að þá þetta allt í lagi. Nei, það ekki allt í lagi vegna þess að þá báðir þið hafið ekki þennan kærleika til Guðs sem gefur ykkur sannan kærleika hver til annars. Þið eruð í þessum hræsnis kærleika, þið eruð á sama stað og Pétur og eruð að verja ykkar mannréttindi. Og það munur á mannréttindum eða Guðs réttindum. Guð gaf okkur réttin til að lifa og það hann sem hefur sagt okkur hvað okkur fyrir bestu. Nú einhver sagði, og Biblían segir það líka, það ekki miskunn Guð sem leiðir okkur til iðrunar? Við þurfum ekki að vera að tala synd. Þegar strax og fólk finnur miskunn Guðs, þá bara leiðir það til iðrunar. Þá komum við aftur að þessu versi í Jóhannesarbréfi. Hvað miskunn? Hvað sönn miskunn? Sjáðu, það sönn miskunn þegar þú segir drukknandi manni að hann sé bara svona, hann megi bara vera þarna, þú bara svona, þú á réttri leið? Eða það sönn miskunn þegar ég dreg hinn drukknandi mann upp úr sjónum og bjargonum frá því að drukkna? En sjáðu til, ég hef heyrt það og lesið það að drukknandi maður, honum getur líðið mjög vel á ákveðnu stigi. Og vitið það eru margir sem eru drukknandi í dag í syndum sínum og þeim líður bara mjög vel. Þeim líður bara mjög vel og það einkennilega að það eru margir kristnir sem halda það að ef þeir elski þetta fólk sem líður svona vel að þá eigi þeir að taka afstöðu með því. Eins og Pétur vildi taka afstöðu með Jesú. Já, vinur, ég bara stend með þér. Ég stend með þér í syndinni eða hvað það Ég ætla að standa með þér af því að ég elska þig. Nei, Jesús sagði, vík frá mér Satan. Jesús hann boðaði bara ákveðna iðrun. Og ef þú elskar einhvern með kærleika Guðs, þá stendur ekki með honum í syndans, þú biður og grætur fram fyrir Guði að hann losni úr fjötrunum, hann losni frá synd sinni, hann geti eignast eilífa lífið sem í Jesú Kristi. Þannig að já, höfum kristna í dag sem vilja sýna samstöðu með syndinu og þeir kalla það bara love is love. Og það ekki þannig, Páll postuli hann segir í 2. Tímóteusarbréfi 2:15, farið rétt með orð sannleikans. Farið rétt með orð sannleikans. Það miskunn Guð sem leiðir okkur til iðrunar, en það heilagur andi, það hann sem samfærir. Og ég man alltaf eftir Charles Finney sem kom inn í saumaverksmiðju fyrir mörgum árum og hann var nýkominn af vakningasamkomu og það verið að sýna honum með þessa verksmiðju og það kona sem kallar á hann og hæðist að honum. Og Charles Finney, hann þarna fylltur heilugum anda, hann lítur til hliðar, horfir á konuna, hann sagði ekki neitt. Konan byrjaði að gráta. Og þegar konan byrjaði að gráta, þá var eins og andi Guðs kæmi úr þessa verksmiðju, það byrjuðu fleiri að gráta. Ég meina, andinn kom, miskunn Guðs kom, þessi kona var að hæðast og spotta Guðs þjón. En andi Guðs í honum bara augnaráðið skapaði þessa iðrun. Þarna kom miskunn Guðs og kallaði þessa konu til iðrunar. Þannig að Páll segir okkur að við þurfum að fara rétt með orð sannleikans. Ég held að kvöl Jeremía, það voru falsbámennir. Þegar þú lestum Jeremía, allir falsbámennir, Jeremía hafði orð Guðs, en svo voru allir þessi sem voru að segja, ljúga að fólkinu
og segja að það ætti að fara. Jeremía sagði að þeir ættu bara að vera og þá myndi Babúl konungur fara vel með þá. Hinir spámennirnir sögðu þvert á það sem Jeremía sagði og það var það sem var hans kvöl. Og í dag okkar kvöl, ef þú virkilega elskar Jesú, veistu hvað mesta kvölin? Það lygin sem að kæfa sannleikan. Þegar við sjáum börnin okkar, það verður að kenna þeim lygi. Það verður að uppfræða börnin okkar að þau séu eitthvað sem þau eru ekki. Þau geti verið hinsegin, þau geti verið líka kynsegin og þau geti verið hvorugkyn, þau geti verið þetta, þau geti verið hitt. Það kvelur mann að sjá það að jafnvel börnin fá ekki að vera í friði. Þannig að farið rétt með orð sannleikans. Og sannleikurinn, hann til að vísa okkur veginn, en nú svo komið að margir hafa snúið vegvísinum við og benda á greiðfærari eða auðveldari leið. En það engin, vegurinn mjór, það bara 2 vegir, það mjói vegurinn og það breiði vegurinn. En margir vilja benda á greiðfærari leið og þeir segja við bara að predika aðra hliðina. Burt með boð Guðs, predikum bara kærleikan, ekki minnast á syndina. En hvað sagði Salomon konungur? Hann sagði margur vegurinn virðist greiðfær. Orðskviðin 14:12. En endar þó á helslóðum. Og ég var að hugleiða þetta allt saman í gær og fyrradag og þegar ég var í fríinu og þessi hugsun kom upp. Þeir sem láta blekkjast, munu þeir verða þakklátir þegar þeir koma á leiðaranda. Þeim sem blekktu þá. Munu þeir verða þakklátir prestónum sem boðuðu tálsýnir eða munu þeir verða vanþakklátir. Og það eitt vers í harmljóðunum 2:14. Við fá það upp. Ég ætlaði eiginlega að minnast á það fyrir en það allt í lagi að fá það núna. Harmljóðin 2:14. Við erum að tala líka þessa baráttu sannleikann og hvort að við eigum að predika á móti synd, hvort það eigi að aðvara fólk í sambandi við synd eða hvort við eigum bara að segja þú ert blessaður, láttu þér bara líða vel, njóttu þess að vera í syndinni og ég stend með þér. Þetta harmljóðin 2:14, Lamentation, harmljóðin 2:14. Þar segir Jeremía, og þetta var eitt af því sem kvaldi Jeremía, hann segir spámenn þínir birtu þér tálsýnir og hégóma. Spámenn þínir birtu þér tálsýnir og hégóma. Sýnir spámanna þinna þig voru tál og blekking. Þeir drógu ekki skýluna af misgjörð þinni. Þeir afhjúpuðu ekki misgjörð þína til að snúa við högum þínum. Sjáðu, það þurfti að draga skýluna frá misgjörðum þeirra. Þeir þurfti að vita hvar þeir voru, að þeir voru í synd til þess að Guð gæti snúið við högum þeirra. Það eitt vers líka í Jeremía 23 sem gott að lesa. 23, 20... Já, og 2. Þar segir hann, og hér Guð að tala, hann segir, hefðu þeir staði í mínu ráði, þá myndu þeir kunngjöra þjóðminni mín orð, snúa þeim frá þeirra vonda vegi og frá þeirra vondu verkum. Hefðu þeir talað í mínu ráði, staði í mínu ráði, þá myndu þeir kunngjöra þjóðminni orð mín og snúa þeim frá þeirra vonda vegi og frá þeirra vondu verkum. Ferðin tekur enda hjá okkur öllum. Við erum líf okkar, einhver sagði líf okkar sigling. Það var einn sálmur sem við sungum okkar. Mitt líf það sigling. Og þá tekur eilífðin við. Og erum við tilbúin að mæta Jesú Kristi með djörfung
Eða hvaða veg höfum við verið að ganga? Erum við á þeim stað sem Jesús Kristur vill hafa okkur, eða höfum við valið veginn sem var svo greiðfær, sem var svo auðveldur, að við erum ekki á þeim stað sem við viljum vera þegar við horfum framan í frelsarans. Og ég hef skrifað hér það sem falsbámenn nútímans gleyma er að það var syndafall. Sjáðu til, það var syndafall. Adam syngaði. Menn er ekki skapaðir svona eða hinsegin. Menn er ekki skapaðir í vitleysum líkama. Það var syndafall, síðan kemur óvinurinn, ræðst inn í hugarheim mannsins og samfærir hann að hann sé ekki í réttum líkama. Óvinurinn samfærði Adam að tréð sem Guð hafði bannað þeim að eta að væri allt í lagi. Og þau myndu bara verða eins og Guð. Þannig að falsbámenn nútímans þeir gleyma að það var syndafall og Guð sendi Jesú Krist til að endurleysa manninn og flytja manninn aftur inn í sitt ríki. Þetta er það sem falsprestarnir í dag þeir gleyma, að maðurinn þarf að endurfæðast, hann þarf að frelsast frá syndum sínum og Jesús hann elskaði okkur það mikið að hann tók syndirnar á sig. Og af hverju eigum að taka þennan boðskap í burtu? Af hverju mega ekki allir heyra þennan boðskap, hver sem syndin er? Af hverju á einhver ákveðin hópur að vera tekin út úr og þeir þurfi ekki að heyra þeir eru syndarar? Nei, allir hafa syngað og skortir Guðsdýr og allir réttlæta sama hver syndin er fyrir blóð Jesú Krist. Og þetta er sá sannleikur sem við þurfum að berjast fyrir. Þetta er sá sannleikur sem gefur frið. Þetta er sá sannleikur sem skapar frið í heiminum. Og við erum í hjálparstarfi. Og það er gott að vera í hjálparstarfi. En það er líka gott að leyfa fagnaðarerindinu að heyrast. Vegna þess að öll þessi stríð í heiminum, þau væri ekki til staðar ef að fólk elskaði Guð og elskaði börnin hans, eins og við lásum í Jóhannesarbréfinu. Það væri ekki þessar styrjaldir, það væri ekki stríð í Úkraínu, það væri ekki stríð í Jemen, Sýrlandi, ef að fólk lifði eftir boðum í Jesú Krist. Fólk þegar við tölum við fólk þá skellir það skuldin á Guð og segir, sjáðu, það er öll þessi stríð og allt þetta, hvar er Guð? Sjáðu, Guð hann gaf okkur boðin að elska hann og elska hvert annað og hann sagði, ef einhver, Jesús Kristus sagði að enginn getur séð Guðsríki nema hann endurfæðist. Og það er einmitt það sem fólk þarf að heyra, að það þarf að endurfæðast. Það breyttist allt þegar ég endurfæddist. Ég vaknaði inn í nýjan heim sem var Guðs ríkið. Og ég sá mitt gamla líf í nýju ljósi. Og lausnin er, eins og stendur hérna framan á kirkjunni, Jesús Kristur, hann er svarið. Og við megum ekki taka þetta svar frá fólkinu. Það er Jesús Kristur sem er svarið. Það var syndafall, það er enginn skapaður svona eða svona. Guð skapaði okkur mann og konu og það hefur ekki breyst. Satan komst inn í sköpunarverk Guðs og hann er með árás á það. Hann byrjaði í garðinum Eden og í dag er yfirstandandi árás á sköpunarverk Guðs. Af hverju á sköpunarverk Guðs? Jú, hann getur ekki snert Guð. Hann ræðst á sköpunarverk hans. Á hvað ræðst Satan í þínu lífi? Jú, hann ræðst á börnin þín. Hann nær ekki til þín. Hann ræðst á börnin þín. Hann reynir að stela þeim, eyðileggja líf þeirra. Og þess vegna þurfum við, elsku systkini,
að biðja vegna þess að þetta stríð, það verður ekki unnið bara með því að tala, þetta vinnst í anda heiminum. Við tökum niður tignir, við tökum niður völd, við leysum börnin okkar, andi Guðs kemur yfir þau og andi Guðs kom yfir mig, það var enginn að tala við mig, hann dró mig hægt og rólega inn að hásæti náðarinnar og það var ég sem fór til föður míns og sagði, ég vil taka á móti Jesú Kristi núna. Og það var bara fyrir bænir hinna heilugu. Og systkini, ég bara hvet ykkur, við erum núna með eina bænastund, það ætti að vera miklu fleiri. Endilega ef þið hafið tíma, komið í hérna klukkan 5 á þriðjudögum og við brjótum niður vígi, við lofum Guð og það þar sem sigrarnir vinnast. Þeir vinnast þar. Þeir vinnast þar á hnjánum frammi fyrir Jesú Kristi. Þannig að baráttan sem við eigum í, hún ekki við blóð og hold, heldur við andarverur vonskunnar. Jesús Kristur, hann svarið, vísaði veginn og það getur enginn séð Guðs ríki nema hann endurfæðist. Þannig að baráttan þennan sannleika og ein lygin svo sem óvinurinn kemur með, æ, þetta þýðir ekkert, við erum búin að gera þetta svo lengi, gengur þetta nokkuð? Trú vårt sigurtákn. Ef þú hefur ekki trú, þá gengur það ekkert. Ef þú hefur trú, þá brjótum við niður múra í Jesú nafni. Og það ekkert sem við getum ekki brotið niður. Vegna þess að Jesús, hann drottinn. Og það engin annar sem drottinn nema hann. Berjumst trúarina góðu baráttu. Það langar engan að vera í stríði. Ég vil miklu frekar vera heima í friði. En sjáðu, þeir hafa ekki val í Rússlandi. Af hverju höfum við val? Nei, við höfum ekki val. Við verðum að berjast trúarina góðu baráttu. Amen. Drottinn bless ykkur. Já. Gjörðu svo vel. Við erum bara komin að endi þessar samverkstundar. Takk fyrir Kitty mín, það gott að minna þetta. Hver sagði hvað? Hver sagði að við erum að gangi í gegnum marga þrengingar inn í Guðsríki? Þeir voru að uppörva söfnuðin í Efesus. Í 19. kapítuli Apostolasögunnar þá segja þeir þetta. Nei, það var ekki 19. Það var aðeins fyrr. Það svolítið athyglisvert. Það 14. kapítuli. Styrktu lærisveinana og hvöttu þá til að vera staðfastar í trúnni. Þeir sögðu, við verðum að ganga inn í Guðsríki gegnum margar þrengingar. Verðið alveg róleg. Þrengingarnar koma en við höfum sigur. Amen. Af því við göngum ekki gegnum þrengingarnar einn. Við erum með honum. Amen. Heyru nógu í mér. Nú glemti að taka mikrofónin. En við langar til þess að við stöndum upp, systkini. Og við endum þessa samverustund með bæn og ekki gleyma því að þú ert kannski aðal bænarefnið í þínu lífi. Það ekki bara þeir sem eru sjúkir og krankir, heldur þú. Og þetta var góð ábending hjá honum Hilmari, lesið Sálm 27. Gef ykkur tíma núna þessi næstu daga, fylgist með því sem að gerast. Því að ég held að við séum komin að þeim tíma að Guð muni gera alveg stórkostleg tákn og undur til þess að rifja upp fyrir þér, hann að koma. Hann svo nálægt og erum við að tala 50 ár? Nei. Erum við að tala 20 ár? Nei, ekki einu sinni það. Erum við að tala 5 ár? Ég veit það ekki. En við erum að tala bara rosalega skamman tíma. En Jesús vil hafa þig vakandi. Vakið og biðjið svo þið fallið ekki í freistni. Drottinn minn, þakka þér fyrir að við höfum fengið að heyra það sem við þurfum að heyra, drottinn minn. Við erum mynd á elskaði Herra, hvernig við fáum staðist, þó að séu þrengingar sem mæta okkur elskaði Herra, þá vitum við að þú veitir okkur þinn kraft. Og ef það kærleiksleysi sem að mætir okkur, drottinn minn, hjálpa okkur til þess að við megum elska þig og láta kærleika þinn umbreyta hjörtum okkar til þess að við elskum bræður og systur. Hjálpaðu söfnuðin til þess að rísa upp að nýju
eina ferðina enn, í ást til þín, í ást til orðsins, í vonum fagnaðarerindið og jafnvel og þrengingar að steðji Drottinn, þá vitum við að þú munt vel fyrir sjá. Þú heldur í hönd okkar, þú leiðir í okkur í gegnum þrenginganda, Drottinn minn, og veitur okkur fullkomin sigur. Og við segjum við þessi myrkra öfl sem eru komin yfir landið, vík burt í Jesú nafni. Og við byggjum fyrir því, Drottinn minn, að söfnuði þínir megi hafa opin eyru og opin augu og opin munn til þess að skynfæri okkar prediki þig og vexa með þig í Jesú nafni. Amen. Amen. Dagný, hún örugglega með eitt lag áður en við förum í kaffi, og meðan hún að gera sér klára þá ætlum ég minna ykkur á Ísland var vakið upp núna daginn með 2 mönnum sem ætla að sýna það ofbeldi sem óþekkt í landinu. Og við erum spyrjandi hvað í gangi. Vitið að Esekiel 7. kapitúli, hann talar að ofbeldið rís upp sem vöndur gegn ranglætinu. Það átt okkur því. Við höfum verið að sá ýmsu í okkar þjóðfélagi, svo kemur uppskerið sem okkur ekki líkar. Þakkaði fyrir orðið, Kitti. Ég skal bara finna þetta vers fyrir ykkur í Esekiel 7, sagði það ekki? Og líka minnast á táknin með Kristland. Með? Kristland. Já, svo annað. Ég fekk frá Hilmari, það kom grein erlendis frá, þau eru búin að stofna eða búa til ný trúarbrögð sem heitir Kristland. Það Kristur og Íslam, og svo einhverjir fleiri söfnuðir, og Pávinn, hann æðsti maður þarna að vera að búa til nýja trú. Og þetta akkurat eins og talaður að trúin síðustu tíma, trú antikrist. 7:11, ofbeldi rís upp sem vöndur á ranglætið, ekkert verður eftir að þeim. Og hugliði þetta, skoðið þetta, við stöndum frammi fyrir því að Guð, hann að leiða fram uppgjör í þjóðfélagi okkar. Við skulum svo syngja sætlega lofi hjörtum. Svo kaffi á eftir. Trú vor sigurdag, trú vor sigurdag, fadilega sigurdag sem yfir vinnur á. Trú vor sigurdag, trú vor sigurdag, fadilega sigurdag sem yfir vinnur á. Trú vor sigurdag, trú vor sigurdag, fadilega sigurdag sem yfir vinnur á. Amen. Amen. Þá þessari samanstund lokið hér. Höldum áfram uppi. No, it's 7.